sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom asó. Miyo onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttu onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Zibá niki International Crisis Group or torfóttu report niyalaiyé, ibáre Rohingya refugee ókkole condemn goijjé dé iín edda. Ar endilla Mogor torfóttu iínor babote sali zariyóre lekédde híin, ar Rohingya koumor torfóttu duniyar refugee day zibá asé, ibáre banaiyé dé híin edda, ze niki Rohingya ókkol asé, itarar babote BNP r acting chairman Tarek Ziyar torfóttu kessú hotábattára hoiyé dé iínor babote hoiyum buli acá. Ehá, zibá uggúa niki endilla Bangladecór hóbor baade bidecór hóbor, hás goríyóre International Crisis Group or report mutabek, ziín niki media ókkolottún lekér, iínore sorasor nainsafi ar Rohingya koumore bodnami goríbolla kucíc gorédde eén hoiyóre, zibá niki Rohingya kemor komiti ókkol asé, itarar torfóttu condemn goijjé dé yiánor yó zana giyé. Ehá, ziín niki Rohingya ókkol kemor mazé asé, itarare ziín Rohingyar átiyar dóijje dé party ókkol asé, itarar torfóttu endilla campaign gorér, Mog bagir loi larái goríbolla toiyari gorér, eén hoiyóre endilla hóraf kam ókkol Arkanor bútore goríbolla toiyari gorér buli hoi ICJ r torfóttu ziín niki report niyalaiyé, ibá sorasor misá ar Rohingya koumore bodnami goríbolla ICJ group or torfóttu ekkán nainsafir report buli hoiyé, ar iín beggúnore condemn gorí eén hoiyóre yó hoiyé. Ehá, ziín niki ICJ group asé, itara yar age Rohingya koumor uzu hoitó, kintu ehón Rohingya koumor ulda ói giyé goi, Fortified Rights asé de ibáyó Rohingya koumore borbad dibolla Mog bagiye ziín lobi gorér, thiañ der ar Bormar hókumote thiañ der dé iínore loiyóre tarar torfóttu endilla ham ókkol gorér ar híinore Mogor media, Bormar media ókkolor torfóttu házai bizaiyóre tulédde yiánore dahá za. Ehá, ziín Rohingya koum Bangladecór kemot asé, itarar torfóttu iínore denounce goijjé ar condemn goijjé, ar híinor babote Rohingya ziín niki komiti murubbi ókkol asé, youth ókkol asé, itarar torfóttu hoódde, añára Rohingya koum zedún niki kemor bútore así, añára beggúne hás goríyóre héndilla ekkán ham gorér buli hoi elzam lagaiyé, endilla ham añárar bútottun honikka gorédde nodekír, bos bana kemor bútoror security dá ar endilla cánti tákibar zibá uggúa niki Rohingya koume toiyari goijjé, ibáre báñgibolla buliyóre bos bana kucíc gorédde, ar añára honó tommare Bangladecólla buliyóre hóraf nosaiyum. Añárar Rohingya koum ziín asé Bangladece añárare sára diyé dé hísafe hámica tarar hésanir tole tákiyum, eén hoiyóre yó hoiyé. Ar fúañti fúañti ziín niki uggúa Bangladecór news Farta Batiya hoóde híba dá aró ódede online channel ókkol ziín niki asé, itara Rohingya koumor hélaf, hás gorí kemor hélaf propaganda ókkol gorí, ziín niki ebbe sorasor misá information ókkol, golot information ókkol, ar ziínor zoriya kemor mazé fosad foida goríbolla dá dórmor hélaf hate speech ókkol hoibólla buliyóre kucíc gorédde, yiánolla añára iín beggúnore condemn gorí. Ar honó uggúa Rohingya endilla Cox's Bazar elakar mazé tákedde iíne endilla activity mazé honikka nái. Ar iínore añára protest gorír ar condemn gorír hóbor iínore. Ar ziín niki propaganda gorédde híinore Bormar hókumotor torfóttun 1900 lotiyóre cúru goríyóre aij foijjonto gorí aiyédde híinore Bormar hókumote ekka homaiyé bar, ziín niki insánor hókor nam diyóre hás goríyóre gorib gonda zulum háiye dé ítarar louwóre besi hádde endilla hodún organization ar news channel asé dé ítarar torfóttun hás goríyoré propaganda gorér, kintu Rohingya community hoóde ítara mukabela gorédde cántir saáte kanuni torika loiyóre hókolla, citizenship olla, security lla, izzotolla ar azadir Arkanor e moksód loiyóre endilla mukabela gorédde ar Arkanor mazé ekdin no ekdin añára hoeggúa zati miliyóre ekkada Arkan decór mazé cántir saáte tákibolla añára Rohingya koumor ziyán niki moksód asé yíanoré borbad dibolla kucíc gorédde, hás goríyoré Rohingya koum inor zoriya. Endilla Mog bagiye Rohingya koumor hálotoré muthi goríyoré, hóraf banaiyóre, hás gorí Rohingya, Buddhist, Hindu, Christian ar zedún niki zatiyoti ókkol asé, ítarar muúntu forda fáic goríyoré Rohingya koumoré hóraf banaibolla Mog bagir ziín niki lobby asé, iínoré ehón international organization or torfottún gorí aiyédde yíanor mazé becá beci afsús lage. Ar todde Rohingya koumoré izzotor hátire, hókor hátire, wafe zulum háiye de iínottún basaibólla kucíc goríbo. Aró endilla lagatar zulumor mazé rakí fare fán, ziín niki international media da ar ziín crisis group hoóde ítarar torfottún gorédde, iínoré sarasar nainsafi ar iínoré añára protest gorír, eén hoiyóre endilla Rohingya ókkole hoódde dahá za. Kiyólla hoilé, zibá niki crisis group asé, ítara kemor mazé nizor hókumot banaibolla, nizor bol daháibolla, ziín Rohingya ókkol asé, ítararé becá beci dórmoré muúntu di dórmor jehador hotá hoói hoóiyoré campaign gorér, ar din bodin 200, 300 endilla Arkanor mazé Rohingya ókkol nizaiyóre training ókkol der, ar thaime thaime zaga bo zaga Mog bagir loiyóre mukabela ókkol gorér, ar endilla goríyoré Arkanor hálot borbad dibolla kucíc gorédde hoódde yían hoóñttot ói no fare. Ar ekkada Rohingya koumottún hári loiyé de híinoré wafes Rohingya koumottú ze torika loi fare, hé torika loiyóre hámaka faa foribar moksód loiyóre sóiyi insáf loi, kanuni torika loi, duniyar kanune ejazot diyé de híba loiyóre Rohingya koumor azadir mukabelar mazé beggíline laimmé de híanolla buliyóre honíkka yíanoré deny goríbar rasta nái, añárar hók añárattún nodedde ói tákile loiyóre dahá foribó, eén hoi Rohingya ókkole hoór. Ar fúañti fúañti ziín niki kemor mazé boucá goríbolla gorér buli hoiyóre hoóde iín sarasar nathok, ar iín hudún taráre paid promotion goijjé de, eén hoiyóre yó hoódde dahá za. Ehá, ziín niki Bangladecór kem asé, iínottún ar duniya thíyar torfottún hás goríyoré ziín niki report niyalaiyé, iínor mazé endilla Rohingya ókkoloré borbad dibolla buliyóre kucíc gorér yíanolla. Ziín niki Rohingya ókkol asé, ítara duniyar zibá uggúa niki conference solibó, ibár babote endilla beggíline mocowarar sáte ekkada fáisala gorí fare fán añára Rohingyar zedún niki organization ókkol baade endilla activist ókkol baade elómdar ókkol, ulama ókkol, moloi ókkol asé de ítararé dawot dir, eén hoiyóre mocowaralla dawot dir buli hoói, zibá niki MP Shwe Maung asé. Ibár torfottún hás goríyoré endilla ekkada statement niyalaiyé ar tolottún link ekkada diyé, ziyánor mazé ze niki mocowarar mazé cámil óito mone hoó, te linkor mazé diyoré nizor nam baade malumat, organization honnúa represent gorédde, iínor babote endilla form ekkada yó diyé de, yíanor yó dahá giyé. Ehá aró hí statement híanor mazé hoódde bicí deri foijjonto añára endilla zaga bo zagar mazé sira sira óiyoré ham ókkol gorí aiyér, ar ekzon loi ekzon mil milat nái añárar torfottún. Endilla sáda dilla gorí añára nizoré nize sóiyi rastar mazé aníbolla buliyóre añárattún kucíc hoóde yían homi de yíanolla añára dorbodor ói giyé goi, añárar zati ziín asé iín endilla hár ekkada zagar mazé duk tokolif far yíanolla buliyóre añára nitti zulumor ar blemor ar nizoré nize borair ar héndilla honókkada ham nogorí boi tákar muckilati hálotor mazé e mousom ibár mazé fori giyé goi de yíanolla buliyóre añára ziín niki guzori giyé de thaim ókkolor mazé golti ókkol goijjé, golti híinoré saiyóre hongori añárattún Endilla muúmikká za foribó, aijja añárar torfóttun dhak didde arekbar, honó tommare entezar gorí no táki ar sai no táki, beggíline ehón react gorí buli hoiyóre leikké. Baade ehón añárar torfóttun zibá niki UN High Level Conference uggúa Rohingya koumor babote de oinno zatir babote September or 30 tarík 2025 or din UN or headquarter New York or mazé óibo de íbar mazé, ziín niki UN asé ítarar loi edde Amerikar State Department loi hás gorí añárar torfóttun engage goríyore hotábattára solér. Ar yíanolla buliyóre añárattún ek abas sáf ówa foribó, ar ekkán solution ówa foribó, ar Rohingya koumor abas duniyatiyattún ekkán za foribó. Eén hoiyóre hé moksod loiyóre añára uggúa endilla round table mocuwara mazé endilla toiyari goijjí de, íbar mazé tuáñra házir ó. Ar iínoré fura goríbolla buliyóre ziín niki Amerikar mazé asé de Rohingya ítarar torfóttun hás goríyore UN conference or agottú uggúa mocuwara solibó. Ar mocuwara híbar mazé uggúa endilla Rohingya koumor leader, politician, activist, expert ókkol ziín niki duniyatiyattún kanuni torika loiyóre endilla leader ókkol, international stakeholder ókkol ziín niki asé, politically ek abas loiyóre represent gorí fare. Ar ziín niki Rohingya koumottún siyasi zoruri ókkol asé, ar duniyar insani hókor nomaindigi gorá forede ham ókkol asé, ar Rohingya koumor ziín niki struggle asé, Rohingya koumor mamela ziín asé, iín bútor guáiyo no, baade zaga ziín dhakor dec ókkol asé, itarar no Rohingya koumor mamela óilde duniyar ziyán niki tará mani loiyé de insaf, security, izzot, cánti dibo buli hoiyóre ziyán mani loiyé, endilla, yíanolla añárar dhak óilde Rohingya koum ókkol wafes zaile safe zone loiyóre Arkanor mazé zai fare fán, zibár niki UN Charter or dá, baade Universal Declaration of Human Rights, zibá niki kanun asé, ibár torfóttun diyé de endilla ekkán hókor uore tíyaiyóre Rohingya koumoré endilla insaniyotor uore hefazot goríbolla buliyóre añárar demand. Yíanolla buliyóre zibá niki virtual mocuwara óibo, ibár mazé zibá niki ARNC asé, ibár torfóttun dawot didde global platform or mazé ziín niki ekkán mocuwara sáte joint statement niyalai faribó Rohingya koumor nozoriya baade hotá ar abas héen hoiyóre, ziínoré Rohingya koume nize baze nizor kismotoré endilla nizolla buliyóre banai faribó. Ar beggín mili zuliyóre ekkán moksodolla, ekkán abasolla ar ekkán demand, ziínoré hás goríyore duniyatiyattún hámaká mana foribó, ziyán óilde Arkanor zominor mazé cántir sáte, izzotor sáte, hefazotor sáte, furafur hók faiyóre añárar ziín niki hári loi félaiye, iín faiyóre táki faron. Añárar Rohingya koumi beggúninor moksod ekkán de yían duniyare dahá foribó, yían kamiyab goitté añárar torfóttun nizor forok gorá gorí, nizor borai, nizor tuwang gorí, nizor ziín niki demagi báfa forok asé de iínoré eddhíkka eriyóre Rohingya koumor uore, fura koumor zorurot ki asé de iínor uzu báfiyóre, endilla alok alok group no boni, beggín uggúa group boniyóre, endilla ek abas loiyóre, sóiyi torika loi abas tulonnan zoruri de. Híanolla buliyóre añára ar uggúa Rohingyare duniyar kuno kunattún dhak didde, ar uggúa politician, organizational leader, activist, scholar, lawyer, maiyafuaindor leader, baade ziín niki nojuwan ókkolor leader asé de, itará historic collective voice zibá niki asé, ibáre donnan zoruri de. Yíanolla beggúne ek platform or mazé aiyóre, mili zuliyóre, báfi sintiyóre, nizor hókor babote ham goríyóre aiyé. Ar añára ekkán nizor aibó de generation olla political road map foida gorí, ar ekkán zaga banai, ziyánor mazé ar murubbi ókkole dahái dibo, nojuwan ókkole goríbo de, héndilla ekkán rasta deri foijjonto tife fán añárar torfóttun gorí aiyé. Ar añárar koum entezar goríbar thaim nái, ar duniyaiye bos bana añárar abasoré fúne ze ze hoó tar tar, kintu Ehón ibá añára beggúnor dhak óilde, fottí ekzonor zimmadari guzori giyé de hálot híinoré báfiyoré, añárar zimmadari ehón ar añárar wada aibó de moómor thaimolla bóliyoré. Ehá, añára guzori giyé de duk tokolif ar golti ókkol goijjé de híinor zimmadari lowa foribó, ar ehón solodde hálot híinoré zimmadari adai gora foribó, baade muúntu aibó de híinor ekkán kessú añára wada ar torkir rasta banai diya foribó. Aiyó, uçó, baade beggúnoré usong goró, baade bano, ekku fúañti mili zuliyoré, eén hoiyóre ekkán dawotnama, zibá niki MP2M tarar organization asé, itarar torfottún diyé de yíanoré yó dahá giyé. Ehá, Rohingyare de niki war refugee de asé, iín ammare, zibá Bangladecor BNP asé, ibár acting chairman Tarikur Rahman hoóde ibár torfottún Rohingya koumor issue ore international duniyar attention ziín asé, iínoré baráibolla ar Rohingya koumoré hefazotor sáte, izzotor sáte wafes nizor góror máre foóñsaibolla ekkán dhak ar híbar torfottún ekkán clear message duniyare diyé de, Rohingyar problem ziyán asé, yíanoré joldittú joldi hótom gora foribó, ziyán Bangladecolla bicí hótornak mamela, eén hoiyóre yó hoiyé. Ar hítar torfottún hoódde interim government zibá niki asé, ibár torfottún Bormar hókumotoré diplomatic pressure dór, Rohingya koum wafes zai fare de hálot Arkanot boni fare fán, ar 14 lak foijjonto Rohingya ziín Cox's Bazaror máre táke, iínoré wafes di fare fán. Ar íbar torfottún Junor 20 tarikká zibá niki duniyar refugee day asé, ibáre endilla mana de, endilla thaimor máre aññí iínoré observe goijjí de duniya thíyar máre. Endilla mamela iínoré duniya thíyar leader ókkole ar insaniyotor hátire hás gorí nainsafi ókkol óiye de iínoré nozor de de din uggúa din. Yíanolla bóliyoré añáráre 1971 máre ziín añárar liberationor thaim accíl, iínot duk tokolif faiyé de híinoré Rohingya koumor history loi milai saá de gile iíno beca beci hótora. Yíanolla añárar nozorottún, añárar demagottún ziín niki yadgiri asé, iínoré honóttor máre no faraiyum. Yíanolla bóliyoré ziín niki Bangladecor pablik ókkol asé, ítara Rohingya koumoré hás goríyoré nizor bukor máre rakí sára diyé de yíanolla beca beci cúkuriya. Ar yían ekkán endilla duniyar insaniyotor ekkán dhoóñr mesal bóli hoiyóre yó hoiyé. Yíanolla bóliyoré BNPr position óilde hás goríyoré ziín niki Rohingya koum asé, ítarar uore full solidarity ar tará Rohingya koumoré duniyaiye furafur support goré ar izzotor sáte, hefazotor sáte wafes Rohingya koum ziín niki íba Rohingya nam no dóre, bola zuri Bormattú fargara diyé de, endilla iínoré wafes fargara diyé. Yíanolla bóliyoré ziín international community asé, beca beci modot gorí ókkol, sódka gorí ókkol asé de, ítarar torfottún Rohingya koumolla bóliyoré mal do, mal do, eén hoiyóre yó hoiyé. Ar mal no dile endilla ziín niki kemor dhake asé de Rohingya ókkoloré party ókkol asé, ítara dhañr firibo, mal do, mal do, eéno hoiyé de yíanoré yó dahá giyé. Añárar Rohingyar hóbor gín saiyó de yíanolla bóliyoré beca beci cúkuriya. Lagatar muúntu saite mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaite mone hoó de gile share goríba bóli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.